Mi haffi breed. Yo, yuh know mi waan gi him triplet one time. Of course mi hot gyal. Yuh nuh see seh hair do, nails do, girl. Lavish lifestyle, hotness, pure hotness. Nuh di same one from di Mount Edge up di hill. Den a coulda who? A coulda who else mi a talk? Mi a go fix yuh business fi yuh. Ah, mi love yuh, but yuh see, when it come to my man, mi nuh ramp. Just stop it. Come man, yuh a woman, a breed yuh waan breed or what? Yuh tek likkle long though. Raw seed, seed here. I want smell so, I want smell so, I smell so. My girl really, I really inna di bush I go do, do, do. Yuh nuh have no time. This is it, man. Right. Alright, so fi use it. Let mi tell yuh how to tek it now. Girl, this something look like it a work, but mi belly look like it a go down. Yeah. What yuh mean by yuh already give mi money fi do hair and nails? Dat a hair and nails money. Yuh haffi have mi nuh feel good money, yuh know. I smell so, I smell so. My girl really, I Alright, really I tell that. Inna di bush, yuh a go diddy. Yuh nuh have no toilet a yuh Come over here so dem gyal go chups. Come now. Hold on. Hold on deh, Pinky. A yuh dat? No, nuh mi. Yuh nuh have no toilet a yuh yard. Dat low. And yuh ear. Hold on, a yuh dat, Pinky? Come here, man. What yuh do? Mi see her pon di road. What yuh mean, what mi a do? Tek yuh picture, man. Come on, man. Dat gyal a shit about. People, what yuh do? No, no, please. Mi a beg yuh. Cranky. TikTok, see it here. See it here. Yeah, man, see it here. A wah dis? Yuh nuh know dat girl, ah? Maggie, Maggie, Maggie.